put them on. Venga, ya estás preparado, you ready, Henry? Venga, puedes con el Henry. Es difícil, es típico, isn't it? Venga, a ver, let me go through. A ver. Venga, Henry, que ya casi está. Pero ¿qué ha pasado, Jenny? What happened now, Jenny? Vaya, hombre, que sale mañana, he's fainting now. Ya lo que vamos a hacer. Ah, espérate, Jenny. Tengo una idea. I've got an idea. Mira, tenemos una ambulancia muy buena. Venga, Joaquín, no te preocupes. No, porque esa es la idea. Ya, vamos a ver. Bueno, me parece que está mejor que yo expected, ¿no? Venga, Joaquín, ya es un poco tarde. Venga, a ver, Joaquín, ¿pero qué pasa? Que está ahí, pero Joaquín. Ya le queda más claro, Joaquín. ¿Cuál es la idea, Joaquín? A ver, dime, ¿qué te pasa? Vamos, Joaquín. A ver qué tienes por ahí. A ver. Vaya, que no hay gasolina, there's no petrol. Bueno, pues no te preocupes, ven aquí y coge un poco de gasolina. Come here and get some petrol. Es gratis, it's free. Venga, llena el cubo, que yo también. No pasa nada, ya Henry está mejor, Henry Peta, venga. Trae el cubo, ven para que yo no suele y inténtalo salpicar por todos. A ver, si tú crees que está bien, pruébalo, y fíjense que he hecho, Ponle en marcha, llégalo, vale, y ponle en marcha, por izquierda. Ok, and for the blues, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 y 15. Bueno, pues muy cerca, very, very close. Ahora tenemos 14 para los rojos, 14 for the reds. Muy cerca, rojos, very close, Y 15 para los azules, 15 for the blues. A ver, okay, come here with me. Give me the toy, no. Okay, do you see that bird that Jenny's got? His name is Robert. He's the judge of the teams. And now he's going to count the points that you put on the blackboard, okay? We have to see if he gets some right on that. Vicky y Lisa. Well, let's start. I want to say hello to the trainer. Hello, Lisa. Hola, ¿qué tal, Vicky? How are you today, Booba? Gran abrazo de Echo. Big hug from Echo. Y tenemos dos increíbles saltos, su incredible Unas vueltas de Vicky. I think he's too shy. Let's try Lisa. Lisa, tú quieres saltar, venga. Strong, Lisa. Vicky, you wanna jump? Muy bien, venga, Vicky. ¿Qué te pasa, Vicky? You're sleeping. Try last one, Booba. You wanna jump? Are you sure? ¿Seguro que quieres saltar, Booba? Okay, let's go.
going? Oh, Lisa, I think you have to jump very high for your fish. His lips are dry, her heart's gently pounding. Now you just know exactly what they feel.